Hello, nan dam ṭha cio hna maw? Video kan van langh lo nak zong sau pah e. Van langh pah ṭha lai ka ti. Tlawmpal te bia van chim ka duhmi um e. Van chim colh ko selaw zeidah a si tiah cun kan i komh a bik in Chin hriamtlai kan i komh khawh lo ahcun zei khi dah kan dirhmun si lai ti kha a fiang ko. Aa kom kho lomi cu cakei nih a seh ko hna. Mah phungthluk khan an theih ko i funghreu cu pakhat tete i khiah ahcun a fawi te i kan tom kan tom ahcun a tom i khiah ahcun a har tuk ti a si. Atu a bik in Chin hriamtlai chungin CC chungtel vialte zong hi i komh taktak a hau. Kan i komh taktak lo ahcun Vaipa a dirnak hmun a laam ti bangin kan dirnak hmun ah kan laam sawsawh peng lai i mipi nih harnak kan tuar peng sawsawh lai. I a ngaite ti ko ahcun Thantlang CDF le Hakha CDF hi tal hi cu fek tein CNA CNF he rianṭuan khawh ding a si cang, i fonh awk a si cang. A dang cu duhsah deuh in kan holh aa dang, holh dang deuh kan hmang i duhsah deuh in kan van i ruat lai ti zong a ruah thiam deuh a si. Asinain Hakha le Thantlang le CNA CNF zong pakhat i kan i komh khawh lomi hi ruah lengmang tikah hin khuaruahhar ngai a si. Zeidah kan rak i timh hnga ti kha si. I mah hi kawrawng ummi an ralbawi pawl maw a duh lomi an si hnga? Ramleng i pengtlang, ramleng i a supporter foreign minister bantuk i aa ruatmi, ramleng vuanci bantuk rank i aa ruatmi pawl lungput dah si hnga ti kha ruah lo awk a ṭha lo. Cucaah cun zei hi dah kan i timhmi si i zei hi dah kan i tinh ti kha mipi biahalnak si cang. I fun i tom le pakhat um hi mipi nih an duh tuk. Asinain hriamtlai hruaitu hna nih kan duh hna rua lo ti hi a si. A ruang cu duh ahcun i komh khawh lonak ding a um lo. Kan i komh khawh lonak ding a ruang zeidah a si? A um lo. Kawl lengmang ah a um lo. I komh khawh tuk ding kha kan rak si ko. Nain kan duh lo. Kan dothlennak hi ṭhutdan ruah ah ahohmanh do kan thleng lai, kan thleng lai lo. Ṭhutdan duh ruangah bawi nawl ngeih duh ruangah tiah i ti usilaw thih kan ngamh lai. Asiah chawlehnak ah kan hman tiah van i ti usilaw thih kan ngamh lai. Cucaah cun chawlehnak ah power ngeih duhnak ah a si fawn lo. Asiloah ziah kan i komh khawh lo i ral teinak dingah lam kan kawl kun lo. A pikpak te kan um kon. Operation pakhat a um tikah kanmah CDF pengtlang CDF cu ralkap mah ti cun CC chung kan i tel i ral kan tu ko ti khi a rak si lo. CDF pengtlang pakhat ah zakhat, zahnih, zathum, zali, zanga a ummi kha minung pakul 30 kuam kha raltuk ah va kal si i khakhan ral tei khawh si lo. Ral tei cu ai ṭekchawl kawn tuk in a fawimi ah maw kan ruah a si lo. Cucaah cun kan i fun a hau. Pakhat ah kan i fun a hau. Pakhat i kan i fun khawh i biatak te i ral kan tuk khawh i hmai kan kal lo ding ahcun saupi kha mipi kha retheih pek ter thilrit phurhter ding si lem lo. Mah ti kan tuah lo ahcun mipi kha zeican dah thilrit kan phorhter hna lai. Mipi zeican dah kan harter hna lai. Kum nga kum ruk kan kal cang i kan kal cianak kha van cuan ṭhan cio hmanh u. Mah kan cuanh tikah hmailei kan kal dingmi khi dawh ruahchannak a tlawm tuk cu. Cucaah cun hmailei a tangmi thonghnih kum 20 kum ruk pin lei i kan kal dingmi i ruahchan awk hop ṭha ngaimi um kho ding khin nan kan kalpi a herh. Chawva tangka kan ti men lai. Chawva tangka lawng hi a si lo. Dothlennak i chawva tangka pakhatnak ti i kan ruah pengmi kha atu Chinmi kanmah Chinram chaklei dirhmun cun a rak dik lem lo. A ruang cu zeidah a si tiah cun dothlennak tu ahhin dothlennak tuah kan timi cu a um lomi umter kha si. A um lomi umter si ka chim tawn kha. Ṭhunmenh nain AA an hruaitu pa nih khan a um lomi a umter. Kawlram chungah Yakhain le Chinmi cu sifak bik kan si. Asinain Kawlram pumpuluk chungah hriamtlai ṭhawng bik cu AA an si cang. A um lomi an umter caah a si. Kanmah zong a um lomi umter khawh a si. Nan umter khawh, nan duh le duh lo si. A pakhatnak ah pakhat ah kan um a hau. Kan zeizong kan fun hau. Pahnihnak ah mah cun a um lomi kha umter umter khawh i zuam hau. Chinram in a si a fak tuk cangmi ramleng ah tlawmpal a chuahmi mipi hna sinin ralkap thawng kan ser lai ti kha cu i ruahchih peng ding a si lo. Zeitindah a um lomi kan umter khawh ve lai timi kha kawl ve a hau. Kan dothlennak hi zei bantuk i kan chim thiam kan rel thiam zongah tei khawh a si lo. Tei khawhnak cu thazaang in a hau. Ralkap thazaang ṭhawng ser a hau. Ralkap tha ralkap thazaang ṭhawng kan ser ahcun cucu teinak si ko. Kan der ahcun kan zawt ko bu kan ihkhun cia ah khan an rak kan chuih an rak kan lamh lai. Kan ṭhawn ahcun kan dam lo ah khan mama sampeu an rak kan put lai. Cucu Kawl ralhrang pawl zia a si. Cucu kan theih ko. Cu theih ko buin zei ruangah dah kan i fun lo? Zei ruangah dah kan i tom duh lo? Zei ruangah dah kan i funtom duh kun lo? Zei nih dah kan donh? Kanmah tein tangka i tlaih cio, kanmah tein nawlngeih cio, kanmah tein khuakhan cio, kanmah tein kan pengtlang ah siangpahrang dirhmun dir cio. Mah cu peng mah cu maw kan tlaihchan peng. Mipi ca do kan thleng kan te cun mipi hna i mipi hna ca ruahchannak ṭha um kho ding i zuam khawh kha si. Ralhrang nih hin a pengtlang tete in a kan tu lo. Kannih nih cun a pengtlang tete in ralhrang hi doh kan timh. A pengtlang tete doh kan timhmi hi ngaingai cun Kawl ralkap zakhat hmanh kum nga kum ruk chung ah kan do kho hna lo cu.